بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة إدراك والتمكين وعز بالإيمان ويقين. ДӀадахача передаче марха лацари, марха кхабари дийцадар вай. Вай аьннадар, Дала аьннад Къуръан чу: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аз марха парз даьд латта шоана, йоах Дала. Хьалха дӀадаха долаш дола умматашта тӀадиллар санна, шо Даьлах кхераш хургдолаш, шо нийслургдолаш, йоах Дала. Иштта Элчан хьадис да аьннадар вай, عليه الصلاة والسلام: الصيام جنة من النار, жожагӀатенах лоравеш долаш дола хӀама да шоана марха, аьнна. Иштта Элчан хьадис да аьннадар вай, عليه الصلاة والسلام: من صام يوما في سبيل الله عز وجل زحزح الله وجهه عن النار بذلك اليوم 70 خريفا, аьнна. Даьла духьа цхьа ди марха кхаьба волаш вола саг, Дала цун юхь жожагӀатенах гаьна йоаккхаргья 70 шера, аьнна. Иштта Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, марха кхоабаш вола саг, марха достача хана цо даь долаш дола дуӀа, дуӀа да цун, йоах, деш, цо даь долаш дола дуӀа, АллахӀа из дуӀа юхатохаш вац, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай кхаьчадар из марха шурутӀаш, кхаьчадар вай мархин шурутӀаш. Из мархин шурутӀаш дукха хьоахадаьд Ӏаламнаха. Царех керттера дараш малагӀаш да аьлча, хьаькъале волаш, 15-ра волаш, 15-ра ваьнна волаш хила веза Дала марха тӀадилла волаш вола саг, марха кхаба важиб долаш вола саг. ХӀана аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: رفع القلم عن ثلاث. Кхаь сагах Дала дӀаяздергдоацаш къоалам хьалаайбаьб: عن المجنون حتى يفيق. يفيق. Ӏовдалча сага, эгӀаваьча сага, тувлавенна саг ва, йоах, из хьакхетталца. وعن النائم حتى يستيقظ. Вижа уллаш вола саг ва, йоах, из сомаваллалца. وعن الصبي حتى يحتلم. Бер да, йоах, из 15-ра даллалца. ТӀаккха цу хьадисага хьахов вайна хьаькъале волаш вола саг цо аларца, хьаькъале волаш вола сагаца хьахов, цунна противоположно дар тувлавенна волаш вола саг ва, из тувлавенна волаш вола сага Дала марха парз даь тӀадилла доацар. ШоллагӀа вар балигӀ аьнна, 15-ра ваьнна волаш вола саг аьнна, 15-ра ваьнна волаш вола саг аларца хьахов, бера марха Дала парз даь тӀадилла доацар, кхаба йиш ма яц цун, хӀаьта а парз дац цунна. Мусафир волаш вола саг ва, Дала марха даста могаде. Из мусафир яхар мишта хила веза аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьд вайна ший хьадисагахь. Аби СаӀид аль-Худрийс дийца хьадис да: كنا نغزو مع رسول الله, Даьла Элчанца гӀазот деш дар тхо, йоах, في رمضان, мархий бетта чухь. فمنا الصائم ومنا المفطر, тхогӀа марха кхоабаш вар вар, йоах, тхогӀа марха досташ вар вар, йоах. Мархий бетта да из. فلا يجد الصائم على المفطر. Муфтир волчунна духьало йицар, йоах, соим волчо. То есть марха доацаш волаш вола саго духьало йицар, йоах, марха кхоабаш волаш вола сага. Ӏа хӀана кхоаб, аз хӀана кхабац аьнна дале, ولا المفطر على الصائم. Марха доацаш волаш вола сага а, марха долаш волчо а духьало йицар, йоах. Кхоабачунга Ӏа хӀана кхоаб алацар, йоах, ца кхоабачунга Ӏа хӀана кхабац алацар, йоах, гӀазот тхо долча хана. ثم يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن. Нагахьа санна ший низ корабаь, гӀазот деш бале а, дегӀаца низ корабаь, из марха дӀакхоабаргда-кх аз аьнна волаш вола саг, цо леладар дика хӀама лоархӀар, йоах, асхьабаша. ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر, ший дегӀагахь эшам болаш вола саг, то есть ца могаш волаш вола саг, из дӀахо дӀакхаба, хӀана аьлча гӀазот ваханде. Ца кхоабаш Ӏийна волаш вола саг, فإن ذلك حسن, из а дика лоархӀар, йоах, асхьабаша. Даьла раьза хилва царна. Иштта из дастаргахьа, Дала Къуръан чу аьннад: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, аьнна. Нагахьа санна наькъахо вале а, е могаш воацаш саг вале а, цо кхыча деношкахь из марха юхакхоабалва, аьннад Дала Къуръан чу. ШоллагӀа вола саг цунца, цу аятаца Ӏохьоахаваь волаш вола, ца могаш волаш вола саг ва. Из ца могаш волаш вола саг нагахьа санна ший ца магарах, из мархий бутт хьакхаьчачул тӀехьагӀа цун ца магар дале, дӀакхоабалуш воацаш, мархий бутт баьнначул тӀехьагӀа хьатӀакхаба деза цо ший даьста долаш дола марха, кафарат дала деза цунна цу тӀехьа, хӀана аьлча бехказло йолаш даьстад цо марха. Нагахьа санна из тоалургвоацаш вола лазар цун дале, тоалургвоаца лазар да-кх, лазар дӀадалар дог доахаш доацаш дола лазар да-кх из. Дала могаш-маьрша болба берригаш бусалба нах. Из лазар цунна кхийтта дале нагахьа санна, цо даста Дала пурам деннад цунна, даьстачул тӀехьагӀа хӀара дийнахьа кафарат дала деза цунна, цхьацца бусалба саг вузаве веза цунна. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, цхьацца саг вузаволва, йоах, из даьста волаш вола саго. ДӀахо бараш малаш ба аьлча, الشيخ الكبير, воккха воккха саг ва, йоах, къаьнавенна воккха саг ва, йоах. То есть ший дунен чу йолаш йола ха гаьнна яьнна, Ӏарбаша муӀаммар оал-кх цох, дукха ха дӀаяха саг ва-кх из. Къоаналла кӀаьдвенна волаш, къоаналла дӀахо марха дӀакхоабалуш воацаш волаш вола воккха саг ва. Цун даста пурам деннадий аьлча, цун даста пурам деннад Дала. Элчано вайга хьахайтад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ибн Ӏаббаса дийца хьадисагахь: «رخص للشيخ الكبير», воккхача сага рухсат делар, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, марха даста мегаш да аьнна. Рухсат яхар, пурам делар, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цо фу де деза аьлча: «يطعم عن كل يوم مسكينا», хӀара Даьла дийнахьа цхьацца бусалба саг вузаве веза цо, йоах. Кхоана ялат дала деза цунна. «ولا قضاء عليه», цу тӀехьа декхаш марха кхабар дац. ДӀахо бараш марха даста Дала пурам деннараш малаш ба аьлча, марха даста пурам денначарех юкъе ба الحامل والمرضعة аьнна, бера йолаш йола кхалсаги, бер доккхадеш йолаш йола кхалсаги. Бера йолаш йола кхалсаги, бер доккхадеш йолаш йола кхалсаги, из ши кхалсаг нагахьа санна, уж шоай дегӀа мишта кхераш бале. ДегӀа мишта кхераш мишта хул цар? Бер доккхадеш йолаш йола кхалсаг ший дегӀах кхераш, дӀахо ший дӀа ца йохаяларах, ший дегӀ вӀашкадахарах. Бера йолаш йола кхалсаг кийраш дола берах кхераш яц из, шийх кхераш я из, ший дӀахо марха кхаба дӀа ца йохаяларах. Иштта из ши кхалсаг шоай дегӀа мишта кхераш яле, цар марха даста пурам деннад царна, юха декхаш хьатӀакхаьбача кӀалхарбоалаш ба уж, фидйат яла ца езаш. Цига денз хьа марха даьста йолаш йола кхалсаг цу шиннех, бера йолаш йола кхалсагагӀи, бер доккхадеш йолаш йола кхалсагагӀи, цу шин кхалсагагӀа марха даста бокъо енна йолаш йола ши кхалсаг я уж. Нагахьа цар марха даьста дале, кийраш дола берах кхераш кийраш доаларе, бер доккхадеш йола кхалсаг цу берах шийна дӀаяла яа хӀама ца хилар кхераш. Иштта цу берах кхераш из шаккхе кхалсаг яле, цар марха даста бокъо еннай царна, даьстачул тӀехьагӀа марха бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа вож мархий бутт хьакхачалехь, уж марха хьатӀакхаба деза цар, кхы а фидйат дала деза цар. Цхьацца бусалба саг вузавар да-кх из. Иштта белгалдоаккх Ӏаламнаха. Нагахьа санна мархий бетта чухь бехказло йоацаш марха даьста волаш вола саг, бехказло йоацаш марха даьста волаш вола саг, марха дохадаь волаш вола саг яхар да-кх из, из марха дохадар цунна хьарам да, из марха дохадарца из къа деш ва. Из марха цо моллагӀча бахьанца, моллагӀча бахьанца цунна из марха деха дале нагахьа санна, цо дӀахо дӀадодаш дола ди дӀакхаба деза цунна, хӀана аьлча мархий бетта долаш дола деношкахь лерхӀам беш, цу мархий бетта деношка лерхӀам беш, марха дӀахо дӀакхаба деза сага. ДӀахо венна волаш вола саг марха кхоаба ца кхоабаш, масала, марха тӀа а долаш, бутт бале а, шин шера дале а, кхаь шера дале а, марха ца а кхоабаш венна ва-кх саг. Венначул тӀехьагӀа цун варасашта фу де деза аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьккхад. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من مات وعليه صيام», венна саг, шийна тӀа марха дусаш венна волаш вола саг, «صام عنه وليه», цун йихи виса волаш вола вали вале, варас вале, цо цун хьалхара марха дӀакхоабаргда, йоах. Бухаре хьадис да из. Иштта цхьан саго шийга хаьттача хана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن أمي», са нана, йоах, «ماتت», еннай из, йоах, «وعليها صوم شهر», мархий бутт а болаш марха кхабанза еннай из, йоах. «أفأقضيه عنها», цу нанна тӀера дӀакхаба мегаргдий аз марха, аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «نعم», дӀакхаба мегаргда, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فدين الله أحق أن يقضى», Даьла декхар, Даьла декхар да-кх из марха кхабар. Даьла декхар дӀатакхара тӀех хьакъ долаш да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча, нахагара даьккха долаш дола декхар наха дӀа ма дехий шоай декхар дунен чу болча хана. Из декхар дӀадала важиб долаш оттадаьд вайна наьха декхар. Иштта Даьла декхар дӀадала а хьакъ долаш да, тӀех хьакъ долаш да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта мархийнгахьа арканаш я мархийна. Суннат долаш хӀамаш да, карахӀат долаш хӀамаш да мархийна. Мархий арканаш малагӀаш я аьлча, эггара хьалхара яр النية, ният да, йоах Ӏаламнаха. Ният яхар Элчано хьабелгалдаьккхад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات», еррига Ӏамалаш нигаташца я шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из мархийнгахьа долаш дола нигат мишта хила деза аьлча, мархийнгахьа долаш дола нигат, парз мархийнгахьа долаш дола нигат бийса яккхийта дезаш да. Бийса яккхийтар яхачох ловш дар фуд аьлча, Ӏуйра ламаза ха хилалехьа, бийса дӀайоал-кх вай Ӏуйра ламаза ха хилча. Ӏуйра ламаза ха хилалехьа из нигат де дезаш да. Аз нигат ду кхоанара ди парз марха кхаба, укх шерача парз мархий бетта ханнахьа аьнна нигат ду вай. Из нигат Ӏуйра ламаза ха хилалехьа де дезаш да. Дега чу хилча кхоачам ба из, хӀаьта а меттаца из хьаалар суннат долаш да, даза де да. ДӀахо из нигат даьчул тӀехьагӀа хӀама йиача новкъа дий, новкъа дац аьлча, из нигат даьчул тӀехьагӀа цо хӀама йиай аьнна новкъа дац. Мархий бутт хьаболалуш бетта нигат ду. Имам Малика мазхӀабах бетта нигат дича, дӀахо долаш дола деношта юкъе хьо вицвеннав аьнна, цу нигата тӀа а тайжа, из марха дӀахо дӀакхаба мегаш хулар хьона, даьчун нагахьа санна нигат даьчун мархий бетта. Беррига мархий бутт кхаба аьнна. ДӀахо вай мазхӀабах Даьла дийнахьа хӀара хьаяйташ йолча бийсанна из кхоанара ди аьнна белгалдаккхар важиб долаш да. ТӀаккха суннат мархийнгахьа, мархий бутт боацаш, суннат мархийнгахьа долаш дола нигат де, парз мархийнгахьа долаш дола нигат де, баш-баш де аьлча, баш-баш да, хӀана аьлча, ха я цар баш-башар. МалагӀа я аьлча, Ӏуйра ламаз ха хиллалехь де дезаш да парз мархийнгахьа дар, суннат мархийнгахьа долаш дола нигат да, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа де мегаш да цунна, делкъа ламаз ха хьахилац нагахьа санна цо цу юкъе хӀама диа дийце, дуаш дола даарах, молаш дола маларах хӀама дийце, цун кера чу хӀама Ӏочуденна дийце. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из суннат нигат белгалдоаккхаш, суннат мархийнгахьа долаш дола нигат белгалдоаккхаш, Ӏаишата хьадис да-кх цунгахьа хьадоагӀаш. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏаишата йоах: «دخل علي رسول الله», Даьла Элча цхьан дийнахьа чуваьлар ше йолчох. «فقال», цо аьлар йоах: «هل عندكم شيء؟» Цхьаккха яа хӀамах даар дий вайга аьнна, аьлар цо йоах. «قلنا», оаха аьлар йоах, Ӏаишата, «لا», дац аьнна. «قال», Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فإني صائم», со хӀаьта марха долаш ва-кх аьнна. Иштта Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа дар из йоах, малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, нигат дир йоах дийнахьа. ШоллагӀа долаш дола рукн малагӀа да аьлча, الإمساك, хӀама ца дуаш юхасацар йоах. ХӀама ца дуаш юхасацар яхар фу яхар да, кера чу хӀама Ӏочу ца долча даарах дале а, маларах дале а, моллагӀа кера чу додаш дола хӀамах, дегӀага, даарца а, маларца а, кхыдолаш дола хӀамашца а, дегӀ поддерживать деш дола хӀамаш да уж дегӀагахьа. КхоалагӀдар الزمان, зама йоах. Зама яхар фу яхар да аьлча, Ӏуйра ламазагара маьркӀажа ламазага хиллалца йолаш йола ха я-кх из. ХӀана аьлча Ӏуйра ламаза марха дӀадихкачул тӀехьагӀа Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала Къуръан чу белгалдаьккха: «ثم أتموا الصيام إلى الليل», яхачунга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьабелгалдаллалца да из аьннад, маьркӀажа ламаза ха хьабелгалъяллалца да из аьннад. МаьркӀажа ламаза ха белгалйоал-кх вай малх чубизачул тӀехьагӀа. ДӀахо мархийнгахьа суннат долаш дола хӀамаш. Мархийнгахьа суннат да марха ханнахьа дастар. Ханнахьа яхачох ловш дар фуд аьлча, ха хьакхаьчачул тӀехьагӀа марха дастар. ХӀана аьлча, цхьаболаш бола нах, делахь седкъа хьакхийттабац, боккхагӀа бола седкъа хьакхийттабац, бутт гучабаьннабац, хьанехк де молла кхайкавац, шоллагӀа дола азан даь дац яхаш, багӀа йиш яц. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалхагӀа дастари, ший ха кхаьчачул тӀехьагӀа яхар да-кх из, ха дӀа ца йохийташ, дӀахо ха дӀа гаьна ца йоалийташ дастар Элчано суннат даь, мел болаш даь, вайна хьабелгалдаьккхад. ХӀана аьлча Элчан хьадис да цунга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يزال الناس بخير». Нах даькъала болаш, дика болаш хургба, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммат дувцаш дувцар. «ما عجلوا الفطر», марха дастар цар сиха мел долча хана. Иштта Анасах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Анасах: «إن النبي», Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, «لم يكن ليصلي», марха кхоабаш дийнахьа марха даьста-даьста мара ламаз деш вацар из йоах. «المغرب حتى يفطر ولو على شربة ماء», хи къург баь кхыметтел марха даьстачул тӀехьагӀа мара ламаз деш вацар йоах Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца вайна Элчана тӀехьа дерзар хул, Элчано яхар дар хул, нийса болаш бола никъ лахар хул, нагахьа санна вай марха даьста-даьста ламаз дой. Цхьаволчо: «Ай, аз-м ламаз даь доастаргда марха», яхаш хӀамаш хул, хӀаьта нийса бола никъ, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьабена болаш бола никъ малагӀа ба аьлча, Элчано марха даьста-даьста мара ламаз деш хиннадац, маьркӀажа ламаз. Иштта лорий оагӀорахьа белгалдаьнна да вайна, хӀана аьлча, дийнахьа сарралца кер бакъбенна, Ӏочуужаш яа хӀама йоацаш, малар доацаш, кер бакъбеннача хана цхьа кӀеззига йолаш яа хӀама яа а яь, из кера дӀахьокхаенначул тӀехьагӀа цхьа ха-зама яккхар дикагӀа да, аьнна, лораша белгалдаьккхад. Из бахьанца вайна белгалдоал Элчано хьааьнна долаш дола хӀама нийса хилар: эггара хьалха марха даьста-даьста, цул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз дар вай. ШоллагӀдар суннат долаш дола хӀамашта юкъе фуд аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даьстача хӀаман тӀехьа марха дастар, вайна из вӀаштӀехьа долаш дале. Эггара хьалха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, финикашта тӀехьа марха доасташ хиннад, из финикаш юкъераш хиннай, юкъераш еце, тӀаьдераш хиннай, хӀанз вай мархин вай оттараш я-кх уж, уж еце нагахьа санна хи царна доасташ хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхыболаш бола асхьабаша аьннад, Ӏай заман чухьа Элчано хи царна доастар, ахкан заман чухьа моллагӀа моша хӀаманца доастар аьнна, Ӏаж бале а, кхыйолча фрукт яле а. Иштта Элчангара белгалдаьннад вайна Анаса дийцача хьадисагахь: كان رسول الله, Даьла Элча вар йоах, صلى الله عليه وسلم, يفطر, марха досташ вар из йоах, على رطبات, из вай тхьовра йийца йолча финикашта тӀа чӀоагӀа яраш я-кх уж, قبل أن يصلي, ламаз далехьа хьалха. فإن لم تكن, нагахь из чӀоагӀа яраш ца хуле, فعلى تمرات, дӀахо Ӏаьржачарна, тӀаьдачарна, цу тӀа досташ вар из йоах марха. فإن لم تكن, уж еце, حسا حسوات من ماء, хи тӀа из хий мале, цу тӀа марха досташ вар йоах Элча, عليه الصلاة والسلام. Иштта марха достача хана суннат долаш дола хӀамах да дуӀа дар, из марха достача хана дуӀа дар. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, даь долаш дола дуӀа да вайна белгалдаьнна, вайга хьакхаьча асхьабашкара. Иштта Элчано оалаш хиннад: اللهم, хӀай Везан Даьла, لك صمنا, оаха хьона марха кхаьбад оаха, وعلى رزقك, хьа рузкъа тӀа, أفطرنا, оаха марха дост. فتقبل, къоабал де тхогара, منا, Везан Даьла, فإنك, хьо боккъала, أنت السميع العليم, хозаш вар, ховш вар хьо ва, Везан Даьла, аьнна. Иштта оалаш хиннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, из алар вайна суннат долаш да тахан. Иштта Ибн Ӏумар хиннав, Ӏумара воӀ, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва-кх из, يقول, цо алар йоах: اللهم, хӀай Везан Даьла, إني أسألك, аз дех хьогара, برحمتك التي وسعت كل شيء, деррига хӀаман шортагӀа, паргӀатагӀа, доккхагӀа долаш дола хьа къахетамца дех аз хьогара, أن تغفر لي ذنوبي, са къиношта гешт делахь, Везан Даьла. Иззал Дала дика ваь волаш вола, Дала ший Элчан сахьаби ваь волаш вола, ялх волаш вола Ӏабдуллахьа юкъе, العبادلة الستة оал-кх царех, ялх волаш вола Ӏабдуллахьа юкъе ваь волаш вола Ӏабдуллахь ибн Ӏумара оалаш хиннад: Везан Даьла, къиношта гешт делахь са, аьнна, марха достача хана. Иззал беза баь болаш бола асхьабаша дийхад Даьлагара: Везан Даьла, къиношта гешт делахь тха, яхаш. Вай тахан мел деха, хӀаранечун ховргда ше мел деха. ХӀана аьлча, цо из сенна деш хилча аьлча, ший дас хьахьекха болаш бола никъ хиннаб цун из. Цун дас оалаш хиннад, Ӏумара оалаш хиннад даиман цо: اللهم عافني واعف عني. Везан Даьла, гешт делахь сона, хьай къахетам белахь сона, оалаш хиннад Ӏумара. Ӏумар малув аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, сол тӀехьа кхы пайхамар вайташ валаре, хьо вайтарг ма вар Ӏумар, аьнна, иштта Ӏумар хеставаь волаш вола Ӏумар ва из, хӀаьта Ӏумар ва: اللهم عافني واعف عني, гешт делахь сона, Везан Даьла, къахетам белахь сона, Везан Даьла, аьнна, Даьлагара гешт дар дехаш хиннад. Иштта марха долча хана суннат долаш дола хӀамах да марха дехкар. Из марха дехкар яхар фу яхар да аьлча, из марха дехкаш йола ха дӀайолалу ах бийса яьнначул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаза ха хьахиллалца дӀайолалу из ха, цу хана. Цу юкъе марха дехка йиш йолаш ва бусалба саг. Из марха дехкар суннат долаш Ӏодиллад вайна Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисаца, малагӀа да из аьнначул тӀехьагӀа, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: تسحروا, сухьур делаш, йоах, сухьур яхар марха дехкалаш, йоах. فإن في السحور بركة, марха дехкаргахь беркат да шоана, йоах. Из марха дехкаргахь Элчано, عليه الصلاة والسلام, визар да шоана аьннадац. Элчано визар да шоана аьннадаларе, дуккха а яа хӀама юаргьяр вай, баш-баш юаргьяр вай, хӀана аьлча мецлургдац вай, виза веза, меца хургвац хьо дийнахьа яхаш, цхьаболчар яхаш санна, иштта яхар дац из, из фуд аьлча, تسحروا, сухьур делаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, فإن في السحور بركة, марха дехкаргахь беркат да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из беркат шийга кхача ловш волаш вола саг марха дехкарца беркат кхача деза. Из марха дехкар сенца хул аьлча, даар дале а, малар дале а, хий менна дале а, хи къург баь дале а, из марха дехкар деза да. ХӀана аьлча тхьовра аьнна долаш дола Элчан хьадисаца хьахов вайна, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: إن فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب. Вай мархий юкъеи, тхьовра кхыча умматашта тӀадиллад аз марха яхаш долаш дола, кхыдолаш дола умматашта тӀадилла долаш дола мархий юкъера къоастам фуб аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: أكلة السحر, марха дехкача хана саго дуаш дола даар да, йоах, из ба вай къоастам, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта суннат долаш дола хӀамашта юкъе да из марха дехкара тӀехьататтар. Тхьовра марха дастар. Хьалхататтар ма аьннадарий вай, молла кхайккашехьа, азан дежехьа из марха дастар суннатех да аьнна. Иштта тӀехьататтар суннатех долаш Элчано хьабелгалдаьккхад вайна, асхьабаша белгалдаьккхад вайна. Асхьабаша йоах: تسحرنا مع رسول الله, Даьла Элчанца марха дийхкар оаха, йоах. ثم قام إلى الصلاة, цул тӀехьагӀа хьагӀатта, марха дийхкачул тӀехьагӀа ламаз де эттар, йоах, Элча, عليه الصلاة والسلام. فقلت, аьлар аз, йоах, Зайд ибн Сабита къамаьл дир: كم كان بين الأذان والسحور, цу азана юкъеи, молла кхайкаргахьа юкъеи, марха дехкаргахьа Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу юкъе мел ха яр аьлчун тӀехьагӀа, قال, аьлар шийга, йоах асхьабаша, قدر 50 آية, 50 аят дешачул боарам ба из. 10 минот дале а, 15 минот дале а я-кх из. Цу юкъе 10 миноти, 15 миноти ха йитар, из деза долаш, суннат долаш да. Иштта суннат долаш дола белхашта юкъе да, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано мел даь долаш дола хӀамаш вай хьаийца мархийнгахьа. Элчано мел даь долаш дола хӀамаш хьаийца вай дӀадахар. ХӀана аьлча, нийса бола никъ Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалбаьккхаб вайна, нийса бола никъ цу Элчанга гӀолла да асхьабаша белгалбаьккхаб вайна, мазхӀаб даьжа вайна белгалбаьккха Ӏобиллаб. Иштта шека волаш вола саг, Даьлахьа, марха ха хьакхаьчай хьогӀ вайна, кхаьчаяц хьогӀ вайна марха даста. Даьлахьа, кхоаваргвий хьогӀ со марха дехка, е кхоаваргвац хьогӀ со яхаш вола саг, цо, Къуръан аят да вайна хьадоагӀаш, сенга хьожаргва аьлча, «وكلوا واشربوا», йоах Дала Къуръан чу, даа а даалаш, мала а малалаш, йоах, «حتى يتبين لكم», шоана белгалдаллалца, «الخيط الأبيض», кӀай тай аьнна белгалдаьккхад, кӀай Ӏуйре я-кх из хьакхеташ йола. «من الخيط الأسود من الفجر», Ӏуйра ламаза. Ши Ӏуйра ламаз я-кх вай белгалдаьккха жайнашкахь. Харц Ӏуйре я, бакъ Ӏуйре я яхаш. Из харц Ӏуйре я, иштта длину хьакхеташ яр я из, цхьа часть мара хьа ца лоацаш. Бакъ Ӏуйре я, шорал хьакхеташ йола Ӏуйре. Из Ӏуйре хьакхетталца яалаш аьннад Дала. Цул тӀехьагӀа совцалаш ца а юаш, шоана маьркӀажа ламаза ха белгалдаьллалца. Иштта мархийнгахьа карахӀат долаш хӀамаш да. Марха долча хана ца деш дикагӀа долаш хӀамаш да. МалагӀаш да уж аьлча, эггара хьалха бага хий кхорзача хана, мерача хий кхорзача хана совцавалар да, боарамал совцавалар да. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьд вайна из: «وبالغ», аьннад цо, ламаз эцаш волаш вола саг, аьннад цо, «وبالغ», соввалалахь, дукхагӀа делахь яхар да-кх, «في الاستنشاق», мерача хий кхорзар дукхагӀа делахь, аьннад цо. «إلا أن تكون صائما», марха долаш хьо мел воацача хана. Цох хьахов вайна марха долаш волча хана мерача хий кхорзар соввалар, из дика ца лоархӀаш долга. Иштта даиманца ший фусам-нанага бӀарахьежар дика лаьрхӀа дац, карахӀат долаш лаьрхӀад. ХӀана аьлча, цо кхыдолча хӀамашкахь из марха, марханна тӀа латташ йола уйла дӀаялар, марханна тӀа латташ дола уйла цунна дӀаялар совнагӀа, кхыдолаш дола хӀамаш, фусам-нанас долаш дола вужар-гӀаттар дале, кхыдар дале, цунгахь йолаш йола уйла цунна дукхагӀа хилар кхераш, из ирча лаьрхӀад, харцахьа лаьрхӀад. Иштта моллагӀа хьаеш латташ йола яа хӀама, цун чам баккхар, е крышка хьалъайя, яьнна чам баккхар дале, цу тайпара хӀама ца деш дикагӀа долаш лаьрхӀад. Иштта бага хий кхорзар, мерача хий кхорзар хьоахадар-кх вай тхьовра, из санна да бага хий кхорзар а совнагӀа ца дар дикагӀа лаьрхӀад. Иштта хьиджамат яхаш йола хӀама цӀий даккхар да-кх из. Из хьиджамат яхар ший ер суннат долаш да, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун асхьабаша леладаьд да, из даьд аьнна марха дохаш дац, хӀаьта а из цӀий даьккхачул тӀехьагӀа сагагӀа, из цу цӀий арадаларца, дегӀацара цӀий дӀадаларца сага дегӀ эшадалар кхераш, мархангахь долаш дола цун низ дӀабалар кхераш, из ца йича дикагӀа лаьрхӀад марха долаш вола саг. Марха дохадеш дола хӀамаш. Марха дохадеш дола хӀамашта юкъе да кера чухьа моллагӀа долаш дола хӀама чудалар. Мишта да из аьлча, кер яхаш йола хӀама я-кх из. Вай даар чудоалаш йола моттиг я из, малар чудоалаш йола моттиг я из. Даар, маларах долаш дола хӀама цу кера чудалар, из марха дохадеш лаьрхӀад. Иштта тхьовра Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ца деш дикагӀа да яхаш дола мерача хий кхорзар, бага хий кхорзар, из мерачеи багачеи дале, из кера чу Ӏодоале, марха дохадеш да цо, из бахьанца из ца дар дикагӀа лаьрхӀадар вай. ДӀахо, из нагахьа санна цо Ӏеттор цун ший арадаьнна доацаш, цо Ӏеттор арадоаккхе, цун марха дохаш да. Ший арадаьнна долаш дола Ӏеттар, цо марха дохадац, ший арадаьккха долаш дола Ӏеттар ма. ХӀана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисагахь белгалдаьккхад вайна из: «من استقاء عمدا فليقض». Хо а ховш Ӏеттар хьадаьккха волаш вола саго марха юхакхоабаргда, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта марха кхоабаш вола саго, даар доацаш, малар доацаш, кхыйолаш йола хӀама кера чу яларо цо а марха дохаду. Масала, моллагӀа ца ховш яле, кера чу иккха йолаш йола хӀама, малагӀа я из аьлча, цу мархийна лор ца луш, цо кера чу оттаяь йолаш йола хӀама, моллагӀа яле, цо а марха дохаду. Бусалба дингара дӀаваларо, бусалба дингара дӀаваларо, цо а марха дохаду. Дала низ лолба вайна мархий бутт кхаба а, мархий бутт Элчано ма аллара дӀахо дӀахьо а, е мархий бутт Къуръан бутт ба аьнна ба ер, Къуръан бутт хилар сенца белгалдоал аьлча, укх мархий бетта чу дессад Къуръан. Из Жабраил малейкага из Къуръан доссар бахьанца Жабраил малейк деза даьд Дала. Из Жабраил малейко хьа а дена, из Къуръан Даьла Элчанга доссадар бахьанца Даьла Элча веза ваьв. Из Даьла Элчанга гӀолла да, из вай умматага кхачар бахьанца из Къуръан вай уммат деза даьд Дала. Из Къуръан укх мархий бетта чу доссар бахьанца кхыча бетташта юкъе е мархий бутт базбаьб. Иштта, из Къуръан дагахьа Ӏомадаь волаш вола саг вале а, цу Къуръан чам болаш вола саг вале а, из Къуръан дешаш саг вале а, иштта кхыча нахал веза хургва из, хӀана аьлча Къуръан дешаш вола саг АллахӀаца къамаьл деш вола саг лаьрхӀав, ламаза латташ вола саг Даьла хьадрате латташ вола саг лаьрхӀав. Дала низ лолба вайна, Элчано ма аллара, е мархий бутт дӀакхаба а, бусалба нах могаш-маьрша болаш Дала чакхбоалба е мархий бутт. Дала Элчан уммат маьрша долаш, вай коа-карт мел болаш вола саг, бусалба нах берригаш а Даьла Элчан уммат маьрша долаш, Дала е мархий бутт кхаба низ лолба вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.